musica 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 oh oh andrà a fisciare oh mio dio c'è il tuo figlio lì? quel cazzo del regno che stai facendo? andate a piscià e io potrei andare qui sai te che fai? mica c'è bisogno, ci stanno successi cristo iddio eccola è lui, è lui no gira subito di qua, gira subito alla cantina non girarti ma raga ma vi pare normale una cosa del genere ma non è normale questo gioco senza inquietante come tizio è Beppe quello? madonna mia vedi che è qua Beppe che cazzo vuoi? man what the fuck ma che cazzo è? guarda guarda la porta che cazzo c'è ascensore scendi nella cantina scendi nella cantina vabbè non viubarlo lo vedi? scendiamo nella cantina oh mio dio ma qui bisogna dire un'altra cosa i caricamenti lì dietro c'è l'amico di Beppe si chiama Giacomo non bisogna andarci ciao Giacomo qui c'è la cantina oh salva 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 oh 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 vediamo qui ho messo la chiave al sicuro dietro un muro della mia minchia no vediamo un altro codice c'è ho messo il codice al sicuro in una bottiglia nella stanza con il cibo on the label of my favorite beverage secondo me il suo è il whisky è il whisky la sua cosa preferita è il whisky è la madonna ah perfetto eh raga quindi oh dai vai cazzo si può alzare? ok grazie no è un quadro è un quadro onesto adesso devi cercare tutte le cazzo di bottiglie qua ma ciao no ma è ruota le ruota le sennò non si vede un cazzo magari era la prima che cazzo non sai c'è un cazzo qua raga madonna mia cioè guarda se un'altra volta che ti giri così c'è qualcuno sa un cazzo i tuoi ma c'è un cazzo qua ma dici te sto cagando sotto raga io so già che quando passo questa porta qui che cazzo ci fa un buco comunque lì non si sa madonna mia c'è un bigliettino devi leggerlo lì in quella stanza lì sul tavolo oh no entro di così si si oh l'ho detto l'ho detto ed è successo entro in questa porta qui succede qualcosa che cazzo vai a cagare dai no entro entro mi ubriaco qua dentro così vaffanculo voglio morire alcolizzato non è successo un cazzo go prendi il biglietto ma vai a cagare salmon marta dai I failed no sono confuso oddio mi ha portato altri spiriti oltre a quell'e de mail oh cos'è non lo so perchè il tavolo è diventato cosi non lo so no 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 non c'è non c'è un cazzo cristo gira gira tondo casca il mondo casca la terra tutti su per terra Non c'è un cazzo Madonna che ansia, guarda un attimo Madonna è stransiosa E no, e quindi che cazzo è? Ci stanno spiriti in casa Spiritismi Quindi bisogna trovare sta cazzo di chiave nella bottle Quindi è il tolna, hai visto? Allora, i thumpax si usano Chi è che ha lasciato qui il messo? Prova vedere se si possono aprire sti cosi Oh, si può usare quello? Non voglio Ma dai, vai a cagare Tiraggio tutti i teli Madonna mia che ansia Poi si vede che non c'è un cazzo di teli Perché è bucato Cazzo Ma che cazzo dici? No, mi prende la paranoia Tiraggio sti teli Oh, vedi? Adesso sì L'ha incassato da qualche parte No, ha scritto il codice per attivare quel pannello In una di quelle cazzo di bottiglie Cioè, te lì c'è poco da fare Six and a half hours later Prova a stare accucciato 7359 Ma fuck 7359, vai Chiave presa, bella lì Che cazzo è? Cosa c'è qua? Scusa Forse è alla porta a casa Prova a vedere se si apre Oh, cazzo Non c'è nessuno Enjoy Che cazzo dici? Sto qua vede le ombre Vede le ombre di silhouette umane Dai L'altro giorno No, ieri Il mio gatto è andato nel buio della mia stanza È morto E non ha fatto più suoni Ma sto qua non si ricorda più un cazzo Non si ricorda neanche più le cose Cioè, ma che cazzo è? È troppo tempo che non ci sono jumpscare No, non c'è un cazzo Oh Che cazzo è? È una cazzo di musica Non si è su cazzo Vedi che siamo noi Eh, andiamo No, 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 no Vai, vai Enjoy the dark Sì Sì, subito Sono cagato addosso Sì, il fucilazzo vecchio Oh, ha detto se ne vuole andare da sta cazzo di casa Vaffanculo, vai via I need to get out of this cursed house Vai, vai Cos'è il cursed? Casa di merda Casa di merda Una casa di merda Tradizione casa di merda Cos'è quello in puntino bianco? Serebbe un mirino Sì, sì Bello Madonna mia Mamma mia I movimenti, raga Dio caro Dio carissimo Dio carissimo È caduto il cazzo Dammi un orsetto gommoso Osettini gommosi Dio osettini gommosi Guarda che ci strozziamo con osettino gommoso Se c'è un jumpscare No, ma su, adesso Oh, è lui Che cazzo fai, vecchio? Perché si possono uccidere i cosi? Ehi, tu fai da ammo in this house Vai, vai Perché adesso c'è più sangue l'altra volta Ricarica, ricarica Ho fatto bene Ho fatto bene Io so che mi sto Oh Dai, ancora Dai No, no, spara Spara Ma merda, gli hai sparato? Ma spara via il muro, Cristo Ma non si muoveva Oggi gli orsettini gommosi Stanno facendo il freddo Adesso, adesso provo Guarda che ti arriva incontro Chiudi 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 Come on Come on Sì Alla macchina I need to look Or ammo before living Che cazzo vinci? Oh mio Dio Ah no, sì, sì Ancora Spara, spara, spara Pezzo da merda Ma muore mai Go, go, go Sì Raga È finito il gioco Finito il gioco No È finito il gioco Dimmi, dimmelo Dimmi che è finita sta merda Dimmi che è finita Dimmi che è finita Non è finita Eh Volevi Ma porco due Ah no, me la racconta giusto Cazzo sono queste case adesso Ma case random Ma cos'è sto gioco It's my next burrower Oh mio Dio No, non No, no Doris close Qua ci vuole l'accetta Che abbia Ah, ce l'abbiamo ancora l'accetta forse No, non credo Ma che cazzo se la mette nel culo Boh, magari Oh mio Dio Vai a prendere il clip E nella macchina No, ma perché ti giri Oh Cazzo Non ci credo Non ci credo Giuro che me lo fai un'altra volta da capo Mi fai No Madonna Mi si è fatto male il suo gioco Giuro che lo brucio No, è crasha No, è crasha No, è crasha Madonna No Eh, moriamo Io caro Ma che cazzo è un pezzo di merda Che non deve spavano Trolla, trolla L'ipero non è quella con le catene che si ha presata Madonna Ma n'è tu l'u? Ah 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 Sarà c'è Oh Ragazzi il video finisce qui Basta Mi sto rompendo i coglioni Che sarà più di un'ora e mezza Che sto registrando Tra i bug Tra la cagata addosso di prima Mi ricordo di iscrivervi al canale Di mettere un commento Di mettere like Di condividere a manetta Passate Passate Andate anche nell'info box Dove ho messo il link di instant gaming Dove ci stanno i peggio giochi scontati Bella raga